Hi. Hello, ripengrang. Pilsaritai anga na·songna da·alde anga namgipa skie dapani video-ko ra·baenga. Bang·bata channel chonchongiparangan aganengachim mo. Ada, nang·kode bang·a manderanga niksengtokaha, ma·sitokaha, angaba nang baksa video taripana man·genma? Nang baksa video tariode angkoba manderang, nang·ni subscriber-rang angkoba subscribe ka·china aro angkoba ka·gen. Angaba dal·gen nang·gita dake niksengna sika inggiparangna agana gita sikenga mo. Anga na·songna example altubegipa example-ko ra·baenga. Nibo. Changsao anga an·tangni dongjani a·selo, kangalni a·selo, chel·a biapchi, Goa, Kolhapur, Maharashtra, Gujarat, iarangchi dongemingba company-o kam ka·a mo. Uno adita maba namnama cha·anirangko angade company-o dongemingna cha·man·a. Ua cha·ani gisepo angni jikgiparangara, angni dedrangara, angni bi·sarangara mo, angni bi·sara mai dakgipa cha·aniko cha·engana, bisongara ong·jok. Me·su dongja, mai bijak song·ani cha·ton, me·su dongja nang·pa chingade. Ta·buchi bijakko akimna, na·kam song·e cha·aia. Anirang agata mo. Unrang an·tang su·gija mikron nokchise susungba. Angade bichide namnama bijakkon. Basakoba antio company-de song·e nai mo. Do·o bijak, ba wak bijak song·e naia. Ba na·tok bijak song·e nai mo. Uarangko cha·a. Indiba angni jikde, uchi angni jikgipa degipa dakbarade, uchide ta·buchi bijakrangko cha·engana mo. Uno anga maikan ma·sia, salsa anga niatbo, ia mi mo, anga ni mi ra·a, aro kari ra·a ne, kari ra·a, aro jal·ikko ra·a. Ia nibo, ia jal·ik gittam mo. Da·o iango, chinga bijak donga, da·oba, bijak namakon song·a mo. Indiba da·o anga na·songna kari mo jal·ikko cha·e mesokatenga. Uno miting somoio anga maike cha·a nibo na·song mo. Anga angni jikgipa degipani ta·buchu bijakming song·e cha·a inako knaimina maikana kariming jal·ikko tekari cha·aia mo. Ua jikrang dedrang baksa angaba kalimaniko mesoka. Uchi dongmit dongo ne, company dongmit dongo. Niangbo anga da·o cha·e mesokgen. Kariming jal·ikming cha·o sanapama sanapja, na·song nibo mo. Ripengrang, kariming jal·ikming mi cha·ode cha·napja, indiba maraken cha·napjaoba miko ku·sa ru·atbo, kariko tekemina jal·ikko tekemina skie cha·bo, ja·mano chi ringatbo, napangaia. Napna skijaba napangaia ne. Da·alde anga na·songna daksninge ba mesokatani giminsa mikchi ra·kenga. Indiba ua somoide anga mikchi ra·ka, mi pal palsanan mikchi ra·ka. Anchapbo. Bona hamo. Ia mi on·tisa hanjok. Uni gimin, ripengrang, ia angni da·alo na·songna mi cha·e mesokata, kariming jal·ikming cha·e mesokatade, na·songna example ong·a mo. Ia example-ara mai miksonga, example mesokengani aganaba donga na·song mo. Chanchiatbo. Da·alo angade ia miming, kariming, jal·ikming teke cha·nade maming dongjajok mo. Joknaonde skangni gita kemna janggi tangade ong·jok ong·ade. Da·ode on·tisa upgrade ong·jok. Mimang mangkode man·e cha·jok, bijak mangkode man·e cha·jok mo. Diba mekana, na·songna anga da·alo iako mesokatade. Anga agatenga. Nibo da·alo na·songko agatenga. Nang·kode niksengjok, mingsingjok, minggamjok ine na·simang agatenga. Anga niksengako man·gipa, na·simangni nikanio mo. Na·simang agatenga, 2 lakh subscriber donga ine mo. Anga 2 lakh subscriber mesok ong·gimin mandean. Subscriber 2 lakh subscriber ong·gimin mandean. Da·alo anga na·simangna kariming jal·ikko cha·emingna mesokatna man·a ong·ode, mi ku·nape cha·e okningchina napate mesokatna man·a ong·ode, da·alo na·simangara na·simangni kangal ong·ana mainako cha·enga? Maina mingsinggipa mandeko na·simangni video nikatna sikenga? Nike ong·ja, ripengrang. Na·a da·alo kangal ong·naba donga. Na·a kangal ong·genchim ong·oba, nang·ni kangal ong·ako kakket manderangna aganatbo, mesokatbo. Da·alo angade andike ong·enga, da·alo angade bijak dongja, me·su dongja, ian nike dakamo cha·enga. Aganatbo, aro angade da·alo nike dakgipa obostao ong·enga. Chingade kangal mandesa, merong dongja, merong dongjade merong dongja, merong donggijako kakketko aganataibo. Saobade nang·na ka·sachakgen. Ripengrang, ka·sachakgen. Ka·sachakemna nang·ko kangal skan ra·dogen. Da·alo angko sa ra·doa? Angko man·e cha·giparang ra·doja. Man·e cha·giparang saldoja. Subscriber dal·giparang angko ra·doja. Indiba mekana, na·song gita, ang gita kangal mandesa angni video-ko ga·sue nikemingna share ka·a. Name nikemingpana. Ura cha·chaan, da·alo na·a nang·ni kangal ong·ana kratcha·nabe. An·tangni kangalko mesokbo, aganbo. Ba an·tangni jeko nang·na Isol talent-ko patiaha, ua talent-ko na·a mesokbo, aganbo. Unode nang·na kangal skan ka·sagen, aro kangal skan nang·ni video-ko share ka·gen. Unigimin ia da·alo ia video-koba, angni da·alo ia miming jal·ikko cha·gipa video-koba man·e cha·giparang share ka·jawa. Nang· gita, ang gita kangal mandesa share ka·gen. Maina dukko janggi tanggipasa, kangalo janggi tanggipasa, kangalni dukko ma·sia. Unigimin, sanaba skie ra·pani ong·ode, Isolni rasong ong·china. Diba angni agangipa kattao, angni dakmesokgipa video-o, sana bogalani dongode, angko sakantin kema ka·china. Unigimin da·alni video-de iasan ong·aigen. Nisenggipa sakantikon mitela. Bye bye, pilsataimo.